Ale muszę go obrać 200 ml. Bo się robi deskę tak grubą, żeby każdy miał szansę zastrzelić. Musi te kolejki 40 strzelających, 50 strzelających. Musi 2 kolejki minut. Tak deskę, żeby każdy miał szansę zastrzelić. Kiedyś zaproszenie. Powodzenia. Tak, tak. Ale po roku czasu i dwóch prowadzających. I to kim jest, to tak nie da końca.